Bonjour à tous et à toutes et bienvenue dans la vidéo de présentation des bières des coffrets du mois d'avril. Ce mois-ci, on va retourner en Irlande chez nos amis de Brew Brewery pour découvrir une deuxième bière de leur gamme qui met à l'honneur les divinités celtiques. Ici, il s'agit d'un hommage à Éin, la déesse de l'amour et dame du lac. La Xtra pour Xtra Pale Ale met en avant la pureté de l'eau des lacs irlandais qui abritent la déesse et à qui elle donnerait des vertus magiques de jouvence. L'eau est un des 4 ingrédients de la bière et son principal constituant est pourtant le plus méconnu ou sous-estimé. Vous pouvez demander à n'importe quel brasseur pro, bien gérer son profil d'eau, c'est ce qui fait la différence entre une bonne et une excellente bière. À présent, on part pour Clermont-Ferrand pour retourner voir la microbrasserie Grizzly. Alors là, ça va parler au vrai car il s'agit d'une brasserie présente dans la toute première sélection champion et chevalier en mars dernier. Pour l'occasion, ils nous avaient présenté une West Coast IPA et pour leur deuxième passage, c'est leur pluridisciplinarité qui est mise à l'honneur car on part sur une bière aux antipodes de la première. Il s'agit de la We Made It, une belle Imperial Stout à 8 degrés, d'un noir opaque et d'une mousse couleur crème qui tire particulièrement sur des notes de cacao et de chocolat noir mais aussi de vanille. Le tout profite d'un maltage contenant une bonne dose d'avoine qui vient rajouter de l'onctuosité. Direction la Vendée pour la Rufus Choice de la brasserie du Grand Zig. Ça fait bientôt 5 ans que la brasserie participe à l'essor de la bière craft en France. Ce qui est marrant avec la bière qu'il nous propose aujourd'hui, c'est que c'est un défi. Celui entre Rodolphe et Alexandre, les deux brasseurs, qui ont décidé de s'affronter sur la confection de 2 IPA en utilisant chacun leur houblon préféré. Alex est parti sur un fabuleux mélange Simcoe Mosaic Zitos et Idaho 7, mais Rodolphe, quant à lui, est parti sur une recette plus audacieuse. Il a décidé d'opter pour un duo doublon néo-zélandais peu répandu, le Mutter et le Coatue qu'il agrémente avec un mélange Centennial Citra. Le tout donne une vraie pépite originale, mais je ne vais pas tout spoiler, je vous laisse vous faire votre propre avis sur ces saveurs qu'on ne croise pas tous les jours. Maintenant, direction la Loire pour une brasserie tournée vers l'espace. Orbital Space Beers. Les deux frères fondateurs nous proposent de découvrir la Mira, une NEPA qui tire son nom d'une étoile particulièrement badass. La Mira, c'est une étoile aux allures de comète qui est projetée à une petite vitesse de croisière de 130 km/s, soit 468 000 km/h. Dans son élan, elle laisse derrière elle une traînée de gaz qui s'étale sur 13 années-lumière, soit 20 000 fois la distance entre le Soleil et Pluton, je précise, car j'ai senti que vous posiez la question. Oui, mais dans le verre, ça donne quoi? Eh ben une petite New England Pale Citra Equanote toute douce avec seulement 4,2 degrés, mais qui garde une belle robe brumeuse et à balles d'aromatiques entre le fruité du houblon et le choix de la levure Verdant IPA qui vient rajouter des petites notes fermentaires d'abricot et d'agrumes. On retourne en Occitanie et plus précisément à Gaillac pour la brasserie locale La Berlue. Alors on a de la chance de les avoir avec nous parce que c'est une brasserie qui s'efforce de mettre en place un réseau de distribution à circuit court en voulant s'inscrire dans la vie locale. On les retrouve donc en priorité dans les caves, les cafés, les restaurants et les festivals autour de Gaillac, mais il y a très peu d'exportation au-delà. Ça fait plaisir de voir des brasseries avec des engagements marqués comme ça, que ce soit dans la localité mais aussi dans la volonté de ne pas être présente en hypermarché et d'avoir une gamme principale 100% bio. Pour la bière, parce qu'il faut parler de la bière à un moment, on a droit à une petite porteur bio à la fève de tonka. Alors figurez-vous que c'est une bière assez légère avec ses 6 petits degrés et on se retrouve avec une bière quand même bien ronde et facile à boire avec la fève qui vient adoucir les notes torréfiées et amener toute une aromatique gourmande autour de la vanille, l'amande et du caramel. Allez, direction Bois d'Arcy dans les Yvelines pour une petite wheat IPA de la brasserie O'Clock qu'on aime bien. La On The Top Tracker IPA est une IPA, comme son nom l'indique, avec une bonne amertume due à un duo américain de houblon Chinook et Amarillo auquel vient se greffer le Sabro avec ses notes de noix de coco et d'agrumes. Le tout reste bien désoiffant et comme le sous-entend le terme tracker, c'est de la bière qui est parfaite à boire à la fin d'une bonne grosse rando. On attaque de suite les 2 bières inédites pour les chevaliers avec une des microbrasseries françaises les plus connues. Il s'agit des fameux cochons de la Piggy Brewing Company. Ce qui est fascinant avec Piggy, c'est comment ils abordent avec humour et légèreté leur pratique du brassage. C'est un trio de brasseurs qui pond quand même parmi les meilleures bières de l'Hexagone et ils n'ont pas une once d'ego ou de prétention, mais seulement de la bonne humeur et de l'envie de festoyer. Oui. Leur gamme est large et ils se distinguent aussi bien sur des bières acides fruitées
qualité que des bières foncées, mais là où ils excellent, et vous le savez, c'est dans le brassage de gros jus de houblon. Et c'est ce qu'ils nous proposent de découvrir aujourd'hui avec la Honda Pacifica. Il s'agit d'une Session IPA DDH, donc double dry hopé 2 fois, au houblon Simcoe et Mosaic. On peut noter aussi que le caractère désoiffant de cette canette vient magnifier le mélange de houblon. Le tout est peu amer en fait, et s'axe plutôt vers des notes d'agrumes et de fruits tropicaux, et cette douceur, elle est due aux 2 dry hop qui, à la différence d'un houblonnage lors de l'ébullition, permettent de récupérer toute l'aromatique du houblon sans extraire trop d'amertume. C'est un peu comme ce qu'on avait fait avec Flo dans la vidéo sur la glace au houblon en fait. On avait laissé des pelés de citra 24 heures dans la préparation afin que la crème s'infuse à froid et prenne un goût fruité. Pour la deuxième bière des Chevaliers, on fonce à la ferme brasserie La Muette, située dans le Bocage vendéen. Depuis 2014, le maître brasseur Maxime Tripato propose des bières brassées avec l'orge produite sur place, dans la ferme familiale. Ici, il n'est pas question uniquement de bières issues de recettes traditionnelles. La brasserie s'inscrit aussi dans le mouvement craft international en expérimentant des recettes variées sur des brassins éphémères. La bière d'aujourd'hui est l'une d'entre elles. Il s'agit d'une grosse hazy double dry hop pale ale à la vibe américaine. La Let's Groove the Haze, de son doux nom, utilise le Sabro, une variété de houblon américain aux notes de noix de coco qu'on commence un petit peu à connaître. Il y a aussi de la mandarine et des fruits tropicaux là-dedans. En tout cas, c'est vraiment un houblon qu'on retrouve de plus en plus, et c'est pas pour rien. Ici, on vient placer le houblon dans un écrin de douceur amené par un maltage constitué de pilsen cultivé sur place, mais surtout une bonne dose de blé et d'avoine. En fait, c'est une bonne bière pas trop amère et bien désoiffante, parfaite pour le retour des beaux jours qui arrivent. En tout cas, j'espère que cette sélection, dont je suis particulièrement content ce mois-ci, aura su régaler vos papilles. Merci à tous de faire vivre l'ordre du point houblonné, et je vous donne rendez-vous dans un mois pour la présentation des coffrets du mois de mai. À bientôt, portez-vous bien, force et houblon!